Hej, isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq aallarteqaaq. Pisarnertullu saniatigut SMS-ikkut peqataasitsinerit ingerlatissavagut. Tassani 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsineq naappat 1717-imut SMS-ersimasut akornanni eqquisut nalunaarutigissavagut. Eqqaamallugu Tusass kontuit immersimanissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut tiliumut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqqusaaq aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Haluunnguit, tassa unnummut aasiit aallakaatitsitsinnut aqqusaartussarput tamaanga apuussimalereerpoq. Neriuppuullu ilissinnguit aamma isiginnaartusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput annerusumik sammisussaavarput. Ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusisinnaavusi. Apeqquteqarlusiluunniit. Aallakaatitsinitsinni videonik qujanartunik takusaqartassaagut. Aallakaatitsinerlu naammassinialeriarpat aqqusaartorput sukisaarsaartilaarumaarparput. Aqqusaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi peqataalluarisilu. Unnuk mannalu aqqusaartutsinnut saaginnariarutta. Tikilluaqqusiuk Nuummioq, nipilersortartoq, erinniortoq, taalliortoq Eigil Petersen. Tamassi. Qujanaq. Neriarlutit. Eigil, piginnaanillit sassaritsi. Aallakaatitsimik tikilluaritsi. Qujanaq. Unnuk manna qanoq misigisimavit? Qilanaarnaq, pissanganaq. Nuannisassaqaagut. Ilumut. Piffissaq ingerlapallassaaq atorluapallaartariaqarparput. Aamma. Eigilimut ilissi inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit, Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinitsinni taakkua aamma sammiumaarpagut, peqataalluakutsoorisi. Eigili, aqqusaartorisartakkakka allat assigalugit illit aamma assinik nassiussinikuuvutit, tassa meeraaninni assitit inuusunnerulaarallaruillu aamma assitit, ullumikkullu aamma illit isummat assigiinngitsut tusalaarumaarpagut. Illillu maani aallakaatitsinni pulaartoralutit, aqqusaartoralutit avaqqunneqarsinnaanngilaq nipilersornerup silarsua aamma eqqartulaassallugu. Taamaattumik tamassa. Qujanaq. Eigil, novembarip ulluisa 19-ianni 1962-imi maani Nuummi inunngorsimavutit. Aamma dronning Ingridip napparsimavissuani. Asseq una siulleq takusassarput aajuna. Illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa Qaqortumi, tassa meeraaffigigakku Qaqortoq, tassa qallunaatut taasarpaat Myggedalen. 1966 tungaanut, tassa najugaqarpunga tasamani illumi aappaluttunnguami anaanalu, aleqalu, aanaalu. Tassa illutta silataani tassa aajuna asseq. Immaqa qassinik ukioqarsimassaanga, immaqa pingasut missaanni. Nuup immikkoortortaa taanna Qaqortoq. Nuup, tassa ilisarnartorujussuuvoq. Qaqortoq. Aappi. Tassa ilaatigut aamma immaqa taassuma nalaani tassa Gertrud Rastfrem ullumi adresseqarpoq aamma Uulineq. Aap. Tassa taassuma sumiiffik taanna Qaqortoq. Aap. Taanna asseq imaat eqqarsaatigalugu imaat siorna imaat YouTubemi tassa takunikuuara, assitaa imaattoq, Grønland i 60'erne aallakaatitsisut torrallaavillugu nueriataarami tassa illutta silataani, anaana ataatassaralu anisugut. Taavalu ataatassara imaattoq, puigooqarsimalluni uterluni arpat. 1965-imi. Takuat. Ja. Pingasunut ukioqarput taamaappoq. Aap, takuat. Ja. Aamma pingasuliissussaallunga. Ila, aap, ja, ja. Inueqarsimavutit. Aap. Eigil, illit nukappiaraagit imminut qanoq eqqaamasarpit? Kinaana Eigil meeraagallarami? Tassa ittoortorujussuullunga eqqaamavara meeraallunga. Kisianni una immaqa ittoornera, ittuutunera taanna qaangerpara, uani Qaqortumi najugaqarluta Blok B-mi nuukkatta. Taava Blok B-mi nuukkatta meerarpassuugatta. Taamaalilluta kammalaateerarparparparpassuarnik ulikkaarama. Taamaasillunga imaattoq, immaqa taanna ittoornera tassa katakkiartupallassimavara taamani. Blok B ilinnut aamma kinaassusileeqataasimarpasippoq. Taannalu aamma tassuunnguamik tikikkumaarparput. Siullermik ukua assit tullinnguuttut marluk ilinnut aamma pingaaruteqartut paasivara. Uani assimi siullermik takusatsinni kikkuussusia una? Tassa saamerleq anaanagigaluara Emilia. Taava uanga soorunami aamma qiterliuvunga. Aleqaralu, aleqara aperigakku una asseq qanga assilineqarsimanersoq, tassa oqarpoq apersortillunigooq. 1964-iusimassaaq. Taava una illu, tassa aataakkut illuat Tuapannguani. Tassa immaqa ukiut ataaseq qaammatillu arfinillit missaanni ukioqarlutit apersortissimassapput tassa immaqa imaalinerani. Aap, ukiut imaalinerani. Tassa. Assip taava tullia kammalaat. Aamma uani assuartoqarpoq. Illit aamma aajuna minnersaallutit uani Qaqortumaarputit. Tassa aajuna anaanama aappaa Iitavaaq. Nuummiut tassa nalunngilluagaat Iitavaaq. Taavalu aleqara tassa aajuna qiterliuvoq apersortittoq. Taavalu aanaara. Aanaagaluara Juutitta. Aap. Aap. Annaassit oqaluffiat silataani, tassa 1964-iusimassaaq. Aap. Aap. Anaanavit aappaa. Anaanama aappaa, ja, aap. Mutinngorsimappat taamanili. Aap, tassa taamaappoq, ja, ja. Eigil, aatsaannguaq tassa eqqaatsiarpoq P. Tassa peroriartorninni ilinnut aamma tassa isumaqartorujussuusimavoq. Immaqalu aamma inuppassuarnut allanut, maani Nuummi najugaqartunut najugaqarsimasunullu Blok P. Aajunalu assikkut takusinnaavarput inissiarsuaq Blok P. Qanoq immikkut ilinnut oqaluttuassartaqarpa? Tassa Blok P-rsuaq tassa uani isumaqartorujussuuvoq tassa inuuninnut aamma soorunami tunngaviliisunut ilaagami. Alliartorninni inuppassuit tassa tassani meerarpassuit, kammalaaterpassuit, meeraaninni inuusuttunngorninnilu aamma tassa ilagisarlugillu. Misigisat nuannersut, nuanniitsullu soorunami, suna tamarmi nuannersuinnaanngimmat. Kisianni soorlu juullertarnerit, inuuissiortarnerit, nalliuttorsiortarnerit, tassa tamarmik tassaniipput illorsuarmi. Aap. Tassa nuannersorpassuarnik tassa eqqaamasassaqarfigivara Blok P. Taamaassimassaaq. Aammami atuarfiup Ukaliusap tassa Uskip sananeqanngitsiarnerani illit angumerivat. Aap. Oqaluttuarputillu taamanikkut tassa Ukaliusap atuarfia sananeqanngikkallarmat masarluullunilu tasiusimagaluartoq. Aap, aap. Tassa narsarsuugaluarami, suli blokkini imaattoq sanaartorfiunngikkallarami, atuarfeqanngikkallarami. Taava taseqarami tasingaatsiakasik aasakkut puttaarfigisartagarput. Taavalu ukioraangat sukuutsertarfigalugu. Aap. Tassa Eigil tassani aamma akunnerpassuit atortarnikuuagut. Taamaassi qularnanngitsumik. Amerlanerit eqqaamassavaat Blok P isaterneqalermat. Piffissaq tamanna ilinnut qanoq misigisaqartitsinikuua? Artornangaatsiarnikuuvoq, tassa taanna nassuerutiginnassaaq aamma ilimagaara aamma Blok P-rmioqatiginikuusama taamatut misiginikuusimasoq. Allaannginnami inuunimma ilarujorujussuaq asserpassuillu soorlu eqqaasakka soorlu juullertarnerit tamakku, nuannersut misigisat tamaavissuarmik isaterneqartut. Tassa taamatorluinnaqqissaaq misiginikuuara. Sakkortulaarnikuuvoq. Blok P immaqa ilaatigut aamma oqaluttuarisassammat ilaavoq nunatsinni. Immaqa ilaatigut aamma G60. Aap. Ilaa. Taakkua immaqa assit arlaatigut aamma tarrarsorfigilaarumaarpagut nipilersorneq tassuunnguamik eqqartortussaagatsigu. Aajuku allamut saalaassaagut massakkut uterfigeqqissavatsigit. 1717-imut SMS-erluni allallugu aqqut 1 ingerlavoq, kiamitaava unnuk manna 15.000 kronit taakkua eqqussavai, peqataalluakutsoorisi. Facebookip silarsuaani pisut malinnaavigilaarlugit. Ilaatigut qujanartoqartarlunilu tupinnartoqartarpoq. Aallakaatitsigaangattalu ilanngutassiaq qulequtaqartoq Aka Ivalu takusaqarfigisarparput. Arnat marluk naapinnerminni ullutsinni pisut Facebookillu sualummik silarsuaani pisut aamma eqqartorlugillu sammigaat. Aka Ivalu qanormitaava unnuk manna eqqartugassaqarpat? Uu. Suu. Ussi. Uu, nassiteriataarama, nassitinnapajullunga. Sumik? Asseq. Uu. Suna Angutit assia. Ii. Angutit assia. Angutip atortunik nassiussimagaa. Uani. Assitinnapajullunga nassiutinnapajukka. Aamma. Kia? Taannama naapittaleqaluarpara, imannak Tinderik allaqatigiillattaaleraluarpara. Aanta. Aanta. Aa. Ei, Aanta. Taanna Tinderimi allaqatigiillattaarpara. Ja. Taava allaqatigiillattaariarlugu Snappimi nuukkatta. Taava Snappimi allaqatigerujoorluta. Immaqa soorlu assillattaarluta. Nassiutiinnapajuleriallara usussuani. Aa. Naa. Massa. Tassami soorlu saalaarpoq. Tassami. Altså, angerujussuanngilaq kisianni soorlu saalaarpoq. Hii. Kaatulliani takugukkit illaatigisuussaaq. Qaa, naamik. Naamik. Aap, asiliuna illassinngilanga. Soorlu eqqarsaatikka eqqaaginnarsinnaavakka kisianni soorlu imaattuunngitsoq. Aap. Imaattoq arlaannik toqqortariaqarpoq. Hej. Ila eqqarsaatigisarnerlugu soorlu arnaq eqqartuisartugut. Ila. Soorlu. Kisianni aamma angutit eqqartuisarsimassapput. Ila. Ai, arnat taamaattarnerlutik aamma. Soorlu. Assiliinnapajoraarlu nassiutiinnapajullugu. Immaqa miaapeqas. Immaqa angutit soorlu. Wow, soorlu. Aana arnapajuk kusanaq soorlu taamaattartoq soorlu. Yeah. Ila, immaqalu uffa ilaasa nuannarinngikkaa. Ila, immaqalu aamma ilaasa. Aamma taama blokeererlu. Kisianni tassaq. Oo. Qanorluunniit immaqa nuannariinnartarpaa. Ila. Oo. Immaqami aamma arnaqarsimassaaq nuannarinnittunik. Taamatut nassitiinnapajuttartut. Ila, nassiutiinnartarlu. Aamma ajunngilaq. Kisianni ilaa soorlu akuersiteqqaarlugit torrannerussagaluarpoq. Immaqami aappariikkaanni soorlu ajunnginnerusut taamatut nassinniaraanni. Ii, takorloolaarua Antu nassik. Qaa, nassinniaruk. Soorlu aniguma imaluunniit soorlu kisimiikkuit taava nassillugu. Qaa. Qaa. Naa, qaa. Allamik takuguniuk. Nå, allamik takunavianngilaq soorlu. Antu, Antu, aap. Antu. Kuudeqaruni. Taava immikkut, soorlu nammineq allat takusinnaanngisaat, taava nammineq ammaruniuk taava. Illit takus. Naa, kanngunagunaqaaq. Qaa, taamaaliorniaritsi. Suu. Illit takorloorsinnaagakkit taamaaliorlutit. Aa, kakkammi. Soormi takorloor. Aa, tassami soorlu. Takorloornikuugatsigu naalanngeruloortugut. Kisianni taamanima oqaravit, arnamik ilaqarsimallutit. Taava tassanngaanniit takorluukkakka alligamik, amerlatikkamik. Taava soorlu takorloorsinnaavara taama nassiussisut. Takorloorluta. Antuullu. Illiunerusoq, illiunerusoq. Ilumut ilfaantartarneq. Usooqaanupata. Taamaaleqit, taamaaleqit. Namminerlu taamaaliniarneq. Ilissi taamaaleriaannaavasi uanga aappaqi. Joo, nassinnikuuvoq. Nå. Aamma taamaaliornavianngilaq. Uanga. Aamma taamaaliornavianngilaq. Nå. Kisianni Tinderimi ujaasillattaarama. Aa. Takulaassavagut. Qaa. Aana. Takulaa. Nå, aana, aana, immaqa taanna. Aa, immaqami soorlu taanna. Ja. Una. Tullia. Una narruukkuju. Immaqa illit nuannarigit. Aamma isaa ajorput. Aamma una timigit. Qa, likerniaruk. Ilumut ukua aamma nuannertaqigami Akakku Ivalu. Eqqartugaannaasiit aamma pissanganartortaqarput. Kisianni aamma pissanganartumik allamik eqqartugassavarput maani aallakaatitami Eigil Petersen. Tassa massakkut nipilersortartuuneq, illit nipilersortartuunerit aamma inuuninni initoorujussuuvoq. Aamma inuiaqatigiit nunaqqatigut aamma uagutsinnut initoorujussuupput tunniussarpassuavit ilamerni. Sungiusarnerit, immiussinerit, tusarnaartitsinerpassuit, angalanerpassuillu tassa tigulaariffigilaariarutsigit siullermik ukua assit marluk takusassagut immiussivimmiippasippusi. Aajuna Per Berthelsenilu immiussisusi. Sumiuna? Tassa Perip immiussarfiginikuusaa Qilaat Music. Tassa G60 nipilersoqatigiinni siullermik imaat immiussivigigatsigu. Taava takkutillattaasarami pingaartumik erinarsornerisa immiunnerini. Siunnersuisarlunilu, tullertarlunilu. Assorujussuaq taama nuannerpoq peqataasarnera. Aperigama naluara paasi sumiuna. Asuki. Sumikkut. Aa, sumi. Aappi. Aap. Taava assigiimmik tullia aamma ilisarnartorujussuuvoq una. Aallakaat kisianni immiussisarfik una uanga ilisarinngilara. Aap, tassa immiussisarfik tassa taanna. Kisianni Ole Christiansenilu marluulluta ingerlatilereernikuullugu. Maani Nuummi. Namminersorluta aallartikkatta. Tasamani Nuummi, Nuukullammi. Tassa taamatut atortorissaarussivipput tassa taama isikkoqarpoq. Aana assimi Peter Henriksen. Tassa Peter Henriksen taaq passertuat taamani ilinniartorilaartigu, teknikeritut tassa aajuna assimi peqataavoq. Tassa immiussinerpassuit soorunami aamma kinguneqartarput tusarnaartitsinermik. Taamanikkut nipilersortartuuneq allaanerulaarsimassaaq soorunami ullumikkumut sanilliutissagaanni oqarutta taamani immaqa nuujugallarmat. Asseq una nuiseriarutsigu Nuup saavani tassa Noorlerni aasarsiortoqarpasittorujussuuvoq. Arlaatigut immikkut eqqaasassartaqarpoq asseq. Tassa eqqaamavara 1982 Danmarkimi ukiareernikuullunga atuarlunga. Imaluunniit 83-imi imaat Simikkut, nipilersoqatigiit Simik, nipilersoqatigiiallarakkit taamani aasami nipilersortartut peqatigiiffiat aaqqissuussisarami silageriaraangat. Taamaammat silageriaraangat tassa sukkasoorujussuarmik nipilersuutit assartoriarlugit ikkussupallassinnaasaratsigu halv time ingerlanerani. Taavalu sarfalersuut ataasiinnaasarluni 220 volt, allamik naamik. Ullumi angerlarsimaffimmi stikki ataaseq. Tassa naammarujorujussuartarluni taamatut. Taavalu nipilersornerup kingorna aamma halv time ingerlanerani suna tamavissuaq imaarsinnaasarlugu. Nuannersorujussuusarpoq taamani illoqarfimmi plakatilersuipallattaratta, ullaakkut iterutta takoriarlugu sila qanoq innersoq. Silagikkaangat taava plakatilersuisitsipallattaratta illoqarfimmi. Ualikkut koncerti soorlu marlunnik aallartittussaq. Inupparujorujussuit takkuttarput taama. Akkaaqquan torrappalungaarami. Aap, Facebookeqanngikkallarmat allat tassa ila, allagarsiinerit allaanerugallarmat immaqa aamma ullut tamaasa inoqatitta taamanikkut nalinginnaasimassaaq allagarsiivimmut immaqa alakkaalaartarluni ullumikkut susoqassava. Aap, aappi. Immaqa aamma ila sila apeqqutaasarsimassaaq Simikkullu eqqaariarakkit. Tassa torrallataasa ilaat alanngaarsinnaavara tassa Simikkut atugaasa ilaat imaakkami tamatigut ulloq aapperlugu seqineq nuiuaannanngilaq. Tassa Tiffip torrallataasa ilaat. Taamaappoq. Taamaakkami. Aap. Nå, kisianni ingerlaqqissaagut nipilersornerup silarsuaniiginnassaagut Eigil Petersen. Assi uku tullinnguuttut ingerlaartigutigalugit. Taamanikkut 80-ikkut 90-ikkut nalaanni nipilersortartuuneq illit qanoq eqqaamasarpiuk? Uteqqilaassuugama 70 ilanngutilaarusuppara, tassa aallartiffiga uanga ukioq 1976 aallartippunga. Tassa taamani katersortarfimmi qitittoqartarpoq. Taavalu sukkasoorujussuarmik suna tamarmi aaqqissorneqartarluni, nipilersuut tungaatigut, ikkussuinerup tungaatigut. Nipilersortartorpassuillu paarlakaattaqattaarlutik nipilersortarlutik. Inupparujorujussuarlutik imaat takkuttarlutik katersortarfimmi. Katersortarfik ulikkaartuaannaajuttarpoq taama. Taava taama assi eqqarsaatigalugu una imaattoq. Sumikkut 88-imi aallarteqqimmata, 76-imi uninnikuullutik nipilerisuuffigigakkit nipilersortimersortarfimmi. Guitarikka guitarilulaarpallaaqimmata taanna guitarikka imaat atukkiukkakkit. Pederip Gibsonera atorpaa aqqartartullu Kramer Pacer atorlugu. Atortorissaarup tungaatigut taamani ineriartorneq tassanngaanniit 80-ikkunninngaanniit sukkasoorujussuarmik ineriartulernikuuvoq. Immiussarfilerisalerpunga taamani nuusiortitsisalerlunga, nipilersortartorpassuillu immiussisut sullittalerlugit. Taavalu aamma angalaarnermut tunngatillugu aamma piareersarnerit aamma annertoorujussuusarmat tamakku aamma akuuffigisalerlugit. Tassa 88 missaaninngaanniit tassa inuunera inuutissarsiutigilerpara tassa nipilersorneq. Immiussarfilerinngikkuma, nipilersunngikkuma, angalaartitsinngikkuma. Ukiorpassuit ingerlappara taamaasilluni. Taava immiussarfeqalerpugut Ole Christiansenilu. Immiussarfillu taanna aatsaat 2008-mi. 1994 pilersariarlugu 2008-mi iperarpara. Katuami atorfinannera imaat atatillugu. Angumerivara CD isumaqarpunga 93 saqqummersillugit taamani. Kisianni saniatigut ulumi aamma sulisarninni aamma kassettinngortut, CD-nngortut, nuussuanngortullu aamma arlallit suliarivakka taamani. Naluara siutiksalilluanngitsoorsimerlugit kisianni nuuteeqqat 93 aassa. Uanga CD-unerupput saqqummersitagut taamani 1994-iminngaanniit 2008 tikillugu. Taamaattumik oqaluttuassarpassuartaqarsimassapput ukua ilaa saqqummersittarpassuit taama ilinnut tunniussillutillu pissarsiaqaataasarsimassaqaat. Sualummik immaqa aamma G60 inuppassuit taanna ilaa aamma nipilersoqatigiit ilissi pilersitatit G60 aamma. Taakkua taanna avaqqussinnaanngilarput. Aamma kisimiikkunanngilara atit tusartillugu Eigil Petersen eqqarsartartut G60. Nipilersoqatigiit G60 pilersitarivat. Tassa erinniortuullutillu aamma taalliortuuvutit. Taamatut peqataaffigaat. Illit inuuninnut G60 nipilersortartut qanoq sunniuteqarnikuua? Tassa annertoorujussuarmik soorunami sunniuteqarnikuuvoq, nipilersoqatigiit pilersinneqarneraninngaanniit 1986-imi. Ukiup taanna erinniorniaaluttarnera, taalliorniaaluttarnera aatsaat iluatsittaqattaartutut soorlu nammineq nalilersinnaagakku. Taavalu tassanngaanniit soorlu suna tamarmi sukkatsittut ililluni erinniorneq taalliorneq ajornannginnerulerluni. Taavalu soorunami aamma nipilersoqatit pikkorissorujussuit aamma naapikkakkit qujanartumik, qujanavittumik. Taakku aamma soorunami bandimut pitsaassutsimut kivitseqataasorujorujorujussuugamik taamani. Taavalu ukiorpassuit tassa nipilersortarpugut, ilaannikkuarluta nipaarutilaartarluta, angalaartarluta, taavalu ilaannikkut aamma puttuteqqittarluta. Taava tassa uannut isumaqarnikoorujussuuvoq, ukiorparujorujussuuvoq tassa G60 tassa banderisarput tassa uannut vitaminiusorujorujussuunikuuvoq. Tassa taanna ulluinnarni nipilersortartuuninni imaattoq. Soorlu ullaakkut makitsitsisarnikuuvoq taamatut oqarsinnaaguma. Eigil, nunatsinni imaat sineriammi tusarnaartitsinerpassuit pisareerput aamma nunatta killeqarfiisa avataatungaani aamma nipilersortarnikooreerpusi. Nipilersortartuunermut ingerlaartarneq ukua immaqa tikilaariarutsigit una asseq 1989-imi Uummannami assersi nuisipparput. Susoqartoruna nuannerpallaaqaaq seqinnarissuarmi aajuna Ilarsi aamma konditorpasippoq. Tassa 89-imi Namminersornerullutik Oqartussat CD-mik tassa suliakkeeramisigut immiusseqqulluta, 1979-imi namminersornerulluta imaat eqqunneqarami. Taava ukiut qulit ingerlaneranni uagut isittitungitsinninngaanniit inuusuttut qanoq, ukiut taakku qulit qanoq ingerlasimanersut, soorlu naliliiffigalugit erinniorluta taalliorlutalu imaat suliarigitsigit immiullugillu. Saniatigullu sineriammi angalaarujorujorujussuarluta. Tassa una asseq Uummannaminngaanneerpoq. Isumaqarpunga aggustimi imaat assilisaasoq. Uummannamut tikilluta. Takusinnaavarput inuppassuuvugut taamani. Taamani angalagaangatta Diskokkut, Kunuunnguakkut ilaaffigisaratsigit. Taava sponsoriusaramik, ja, aningaasaliisaramik nipilersuussuit tamaasa nassarlugit angalasarpugut containerit pingasut immerlugit. Assa. Igasoqarluta, matulerisoqarluta, nipilerisoqarluta, inuit amerlanerpaagatta isumaqarpunga inuit 15-it pallillugit, assa, angalaarnikuulluta. Taamanikkuminngaanniit tassa ullumikkumut sanilliutissaanut tassa nipilersornerup silarsuaa nunatsinni aamma ineriartornikuusimarpaseqaaq. Aap. Aakili tassa nipilersoqateqartarsimaqaat inuppassuarnik, sulilu aamma tassa aktiviutit, tassa suli nipilersortarputit takussaavutit. Uani assimi takusinnaavarput Tivolimi appisimaartusi. Nipilersortartut tassa nipilersoqatigisartakkat ulluinnarni takujuaannanngikkaluarlugit inuunermi qanoq ilinnut initutigisarpat makkua nipilersoqatigisartakkat. Tassa uani assimi ilisarineqarsinnaassaaq Ulf Fleischer. Tassa ukioq manna ukiut 47-nngorpakka nipilersoqatigalugu. Asseq una takuneqarsinnaassaaq aamma illuatungaaninngaanniit takutikkusuttarakku uagut sceneminngaanniit isikkivipput ila. Isikkivipput qanoq ittuunersoq. Una asseq imaattumi Tivolimi 2015-imi nipilersorluta inupparparpassuarnik tusarnaartoqarluta assilisaavoq. Taava kingulleq una imaat Katuami nipilersorluta ukiutoqalersoq siorna. Aajuna aamma Ilulissaniugunarpoq, Naleqqap aamma saavani. Aappi. Tassa 2016-imi Pop Uummataruffimmi Ole Christiansen Band ukiut 25-nngortorsioratta angalallatsiarnitsinni Ilulissani imaat asseq. Tassa taakkua nipilersoqatigisartakkakka assorujussuaq isumalerujuupput, aamma ukiut arlallit nipilersoqatiginngikkaluarlugilluunniit kisianni misigisarnikuusimasakka nipilersoqatigalugit taakkua uanga katassinnaaneq ajorakkit. Eqqaallattaartuaannavittarpakka soorlu sininnialernermi misigisimasat koncerterfiit nuannersut misigisimasat tassa sinnassaatigerujoortarpakka tamakkua akuttunngitsut. Immaqalu ilaannikkut sinnaviissutigilaarlutik. Ilaannikkut, ja, ja. Pingaartumik arlaannik koncertimi ataasiakkaarniarlunga kukkusimaguma. Tassa puujukkiuttarpakka tamakkua. Aap. Perfektionistiulaarnermik. Aakil tusaamasarsuarmik, aamma tusaamasarsuarlu marluullusi asseqarpusi. Una assi nuiseriartigu tassa apererusuppakka uani assimi kinaana assileqatigiikkumagami. Tassa tusaleriallarparput marsimi 87-imi Kim Larsen nipilersoriartussanngortoq Nuummut. Taava aperitikkatta G60 taamani nuusioqqammerluta suli saqqumminngitsoq kissassaasinnaanerluta. Tuumparpaartua Søren Berleu nipilersoqatiginikuuakku una 85-imi. Taava torrak imaallaammiaas Kim Larsen aamma arlaatigut naapilaassavara. Taava timersortarfiup kælderiani backstagemi taasagaanni naaperiarakku oqaloqatigerujoorluta assilisilaarallarta, taava gangersuarmik periarluta aajuna asserput. Ila alutornarpallaaqaaq. Aap. Maa oqarsimassaaq. Ja, ja. Inutsialassuuvoq assut. Tassa taamaappasittarpoq. Aakil tassa Facebookimi videoni aamma qujanartumik takusaqalaartussaagatta. Uterfigeqqikkutsoorumaarpatsigit tassuunnguaq. Tassa videomik qujanartumik takusaqalaassaagut, uanilu aamma oqaatigilaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1, suli taanna ingerlammat. 15.000 kronit eqqorsinnaavatit, peqataalluarina. Aallakaatitsinerit tamaasa isiginnaartartut videoliaannik videotaannillu tassa takusaqartarpugut. Periarfissaqarpusilu ilissi Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV. Immaqaluunniit e-mailerput aqqusaaq@knr.gl videoliassinnik nuannersunik nassiussiffigilaassallugu. Facebookikkullu videonnguamik nassaarnikuuvugut, taannalu videot takusassarput Elisabeth Tutsuiluk Arviat Nunavuminngaanneersup ikkussarivaa, taannalu video qujanartorsuummat takulaariartigu. Aunga hangugu. Aunga. Ilumut videot nassiunneqartut nuannertaqimmata ilissi videonik nassiusserusukkussi tassa Facebookitsinni periarfissaq atorluarniarsiuk videonnguamullu uunga aamma qujanarujussuaq. Oqaatigilaassavara massakkut 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 unimmat taamaasillunilu aqqut 2 aallartippoq, peqataalluarisi. Tassa Aikili massakkut Facebookimi quppernerput atorluartarparput ilinnullu tassa apeqquteqarusuttut inuulluaqquserusuttullu periarfissinnikuuagut allalaarnissaannik. Taakkualu tikeriarutsigit allattoqarsimavoq. Una siulleq takusinnaasara allassimasoq. Peqannguara soorunami 1962-imi inunngortoq. Suliarpassualik nilliasorsuunngitsoq nipilersortarnerminik tusaamasaasoq. Ajunnginnerpaamik ilaqutannguilu tamanik kissaallugit inuulluaqquakka inussiarnersumik Juliane Christiansen Fleischer. Taanna nuannerpallaaqaaq. Joo. Inuulluaqquneqalaarput aamma. Tassa qujanartaqaaq tassa taamatut tutsiuttartut Facebookikkut aamma imaluunniit nipilersoreeraangatta takkullutik. Qujaniartut piumassusininneqartarpoq assorujussuaq. Inuit taamatut kaammattuigaangata qanoq taassanerpara assorujussuaq nuannertarpoq. Qaqutigulaartoq ila ulluinnarsiutaavallaannginnami tamakku. Ja, ja. Tassa naaperiataartarpakka ulluinnarsiut Brugsenimi arlaannik aqqusinermik taamatut oqitsoq tupannartarpoq assut taamatut imaattoq qujaniartoqaraangat. Una aamma ilanngukkusuppara allassimasut ilaat. Oqaluttuai soqutiginat. Atuakkiortikkusunnaraluaq nipilersornerullu silarsuani inuuneranik. Unnussiorluarisi inussiarnersumik Nuka Heilmann Jensen. Isumaqataangaarama. Atuakkiornissaq takorloornikuuiuk? Tassa, ja, eqqarsaatigillattaarnikooqaara. Assut 50-iliinissannut tassa taanna pilersaarutiginikuugaluarakku. Kisianni ulapippallaartuulaarlugu imaattoq angumerinngitsoornikuuara. Kisianni aamma piffissaalatsisarnermi massakkut kisianni eqqarsarpunga immaqa utoqqaat illuanni piumut piffissaqarlualeriaruma immaqa isumagiumaarpara. Skrivemaskiinalerlutik. Ja, ja, skrivemaskiinalerlutik. Kisianni asserpassuarnik peqarpunga aamma oqaluttuassanik ulikkaarpunga. Assimi aamma nammineq oqaluttuartillugit taamatut immaqa atuakkamik saqqummersitsisoqarsinnaagaluarpoq. Aap. Ullutsinni ajornanngitsuaqqamik iliortoqarsinnaagunarpoq. Aap. Aakil Facebookimi allassimasut nuannerpallaaqaaq uterfigeqqilaarumaarpagut, suli peqarpoq. Kisianni massakkut siunissaq immaqa utoqqaat illuat eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu aatsaannguaq eqqaariarakku. Siunissaq tassami oqarsinnaavoq siunissami tamatta takorluugaqartaratta. Sualummillu aamma aarsaartartuugavit aarsaartarnerit aamma eqqartulaassavagut. Taakkualu aallartivinnginnerani uani Aakili siunissami takorluukkat saalaassavagut. Una asseq siulliullugu kisianni uppernarsaammik tigummerpasittutit paaserusunnarpoq oqaluttuassartaa sunaanersoq. Tassa, ja, inuuninni angusara suliffeqarfimmik aqutsinermi tassa akademiskimik angunikuusara bacheloritut, tassa taanna assorujussuaq tulluusimaarutigisarakku. Aamma takuneqarsinnaavoq tassa qanoq tulluusimaartiginersunga taamani. Taamaappoq ila immaqa oqaannarsinnaavugut Eigil Petersen. Ja. Eigili qutsissumiinnissat tassa qunuginngilat aarsaartartuuvutit. Taamatut aarsaartarnerup illit inuttut sunik tunisarpaatit? Tassa sorpassuarnik tunisarpaanga. Silaannarmiileraangama ingammik sila anoraa suna tamarmi torralluinnaqqeqqeqqissaaraangat ulluinnarni niaqorluutaasinnaasut inuttut. Taamaattut, suna tamaassuarmi katagaasut ittaramik. Tassa taamatut misigisarpara. 2001-imi aallartikkama tassa aarsaartarlunga soorunami oqarnittut nangiartorujussuunikuuvunga kisianni soorunami sungiukkiartuaarpara. Naggataatigut taanna qutsissuseq sungiukkakku. Suna tamaat ipaarlugu eqqissiivillunga tassa qarasaq salerujoorsinnaasarnikuuara. Taavalu misigisaq pikkunartangaarmat ullorparujorujorujussuit sila ajortereeraluartoq aarsaarsinnaanngikkaluarlunga ullorparujorujussuit soorlu vitaminerisinnaasarillugu. Tassa oqariaravit 2001-imi ukiorpaaluit matuma siorna aallartikkavilli nangiarnalaariarluni naggataatigut sungiussisimarpasikkunarputit. Tassa una selfierlutit assit nuannerpallaaqaaq ilanngutilaarnikuuarput soorlumi tassa. Taamatut selfierluni anguniassallugu inornalaarunartoq hai. Tassa sungiussilluarsimagunarputit mobiliutigalutit aarsaarsinnaavutit uani. Tassani qutsissumiikkaluarlunga imaattoq, imatut toqqissisimagaarama aquutai iperaannarlugit selfiersinnaanngornikuugama taamani. Kisianni aamma una eqqaalaassavara una Blok 17 tununni takuneqarsinnaavoq 17.16 akornanni anoraata sammivia torralluinnaqqissaaraangami qummukaasoqartorujorujussuusoq. Taava taamaariaraangat pisaripallallugu pavungangaatsiarujussuaq imaattoq qullarsarsinnaasaratta. Taava tassaneeriarlunga avalariarlunga isumassarseriarama sila nuannerpallaaqimmat isikkivigilluni selfielaarniarlunga. Kingusissorujussuarmik uanga paasinikuuara tassa aarsaartartuusutit. Assullu aamma nuannaartorialutit pinikuullutit. Nipilersortartuunermi immaqa annertunermi ila aaki nipilersortartuuvoq, suliffimmi suliami saniatigut tassa nipilersorneq tusarnaartitsinerit inulerineq isaasalerlugu ila inuppassuit saallugit sassarluni. Nuannaartitsineq nuannatsitsineq. Aarsaarneq nipilersornerlu assigiinngitsorujussuupput aat. Aap. Tassami ilaanarujorujussuaq oqartarpoq tassa timersuutaavoq aarsaarneq. Uaniippoq aamma timersuutaa soorlu aasarissuarmi soorlu anoreqanngikkaangat atortugut tamaasa nammallugit soorlu quassussuup qaavanukaattaratsigit, taava tappavunngaanniit aatsaat tigisinnaanngortarlugu. Tassaniinneruvoq timersuutitaa. Kisianni soorlu qamuuna pissarsinartortaa nassuiaruminaatsorujorujussuuvoq aatsaat peqataaqqaarluni ila. Immaqa sunaana taanna misigisarput anori atorlugu taanna kisiat. Avalaannarsinnaalluni nattorallit akornanniluunniit ila soorlu ataasiaq aarsaarluni pikkusorujussuarnikuuvunga quassussuup avannaatungaani. Asuluunniit taamani skærmitaarnikuugama paragliderimik aappaluttoq kusanartorujorujussuuvoq. Taava saava tungaa tamarmi qernertuinnaagami. Qalipaatigissorujorujussuuvoq. Avalaruttorlunga qutsissumiillunga imaattoq talerpiatungaani qiviarlunga kuanninnguit tungaanut. Takullugu nattoralissuaq takkukkiartortoq. Assorujorujussuaq imaattoq pikkutsallunga isigalugu qanoq qanitsigissanerlugu. Qanittuarakasinngorluni immaqa paraglideriminngaanniit immaqa 2-3 meterimik qanitsigaluni aarsaaqatigigaminga. Taamani. Qanittuarakasiuk kisianni ajoraluartumik taamani assiliivik nassanngitsoorakku. Tassa taanna ugguarisorujorujussuuvoq. Sequnngerlutit isiginnaarpassinnaajunnaarpit. Tassa suli isigisinnaavara. Takorlooruminaqaaq. Aappi. Aakili una assut kingulleq takusassarput tassa sunngiffinni nipilersortartuugavit suli. Una nipilersortartoqatitit inuusuttut peqatigalugit assersi takusinnaavarput. Illit taamannak siunissamut nipilersortarnerup ingerlaavarnissaa qanoq eqqarsaatersuuteqarfigisarpiuk? Tassa eqqarsartarpunga tassa pisinnaajunnaarnissaq tikivillugu tassa nipilersortarniarlunga. Ukua assimiit ukua Setsilu Kaapalu massakkut ukiut arfineq-pingasut qulingiluanngulerput nipilersoqatigalugit. Takussimi. 2014-imi aallartikkama tassa imaappoq novembarimi, decembarip aallaqqaataani missaani ukiut qulinngortorsiortussaavunga Takussimi nipilersortarlunga. Pinngitsoortissinnaajunnaavillugu nuannertangaarmat Takussimi imaattoq nipilersortarneq. Aap. Qititsilaarluni, kalattoortitsilaarluni. Ja, inuppassuit takkussuuttaramik massakkut stemningil ila nuannersorujussuuvoq, inuit nuannattut, tipaatsuttut ila. Takuss eqqaariarakku immaqa aamma nuannersuataartarami. Aalarusummernaangaalivippoq. Tassuugunnguamik aamma nikuilaartussaavut. Aa, Kili, uterfigeqqilaassavatsigit aamma Facebookimi allassimasut kingulliit angumerinialaartussaagatsigit. Siullermilli tassa aallakaatitsineri tamaasa ilanngutassiaq qulequtalik Terlinga takusarparput. Ikinngutigiinnguit sumiiffinni assigiinngikkaluani naapinnerminni annissueqatigiittarnerat quianarsinnaasartoq ilaatigut eqqarsartitsilaarsinnaasarpoq. Kingullermik nuannerpallaaqaat, unnuk mannami taava susoqassava. Uangaana. Uanga ikanngaanniit takoqqaarpara. Uanga kananngaanniit takoqqaarpara. Uangami siulliup ilinniik. Kisiannimi assaap puussiaas. Sanaartortummiuk makku akornanni uanga nassaartukkakka. Uanga imaassinnaasuga imernikuuvunga naamalaarlara. Maani najugaqanngilatsi uanga. Uanga takuuk iparalaaruk imatut una sananiariga. Uanga kanini taalerami. Ajunngilaq takuuk iparalaaruk imatut sananiariga takuuk. Imatut. Alus tikiusassuit tamakku. Qanormaa taasarpaat. Aap. Uangaana, taamaammat uanga sananiariga illit niviarsiaraarutit. Uanga atorfisaartinneruara ikinnerupput. Ajunngilaq. Illit niviarsiaraasaarnera kimmikkaalersorlutit ukuninnga. Kimmikkaa maali. Aap, uanga Utertittalernikuugamimmi aamma. Ajunngilaq uanga nukappiaraangama una qioriarlugu. Qupaloraarsuit takkutilerput. Aamma illit puussiaatit angineruvoq uanga. Miterparujuk kananip sissami. Uanga ikinnerupput. Ajunngilaq. Illit niviarsiaqqanut tulluarnerupput makku. Imaat kimmikkaataallullu imaaliorsinnaammat. Soormiuna illit kiperiarlugu. Soormiuna illit kattorujoorneq kimmikkaaliassannik katersigavit. Naamik uanga. Paarlaatiinnarta. Sanasut makku iluaqutigigakkit. Assaa kisianni iluaq utertitassarparujuk assigiinngitsut makku takuuk. Soormi uunga inissaqarneruvoq, soormi ataatsimut utertitsigutta avillutigut. Sutorniaravit taava. Sutussuugut. Imaattusigutta pisinnaavara. Aa. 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 Joo. Aa. Utertitsivugut. Kisianni aamma ikani sulisut immakkaarujuugunarput suut tavaanninik. Tassa takuak. Maani aamma ulikkaarpoq takuak ukuunalaarama uku sanasut. Ajuk. Uanga eqqaavimmiigitsiartoruttorlunga eqqarissaatikkaluunniit containerimut kuigakku utertitassaqangaarmat. Eqqaavilerisuttaavunga piinnarlakka taava. Amigaateqanngilatit illit. Marluulluta ataatsimut utertitsiinnarta. Uiit atorfikkaarujuuvoq piinnarlakka. Uiit atorfikkaarujuuvoq. Illit paariniakkit ataatsimut utertissuugut qaliarit. Igaqatigissuakkit. Ajo. Suu amigartooruit taperumaarpakkit. Uanga pissakka. Ila, aap. Amigartooruit taperumaarpakkit. Torrak. Ajunngilaq ila. Naakkinnillaqqeqaatit illit uiit. Suu. Qaffasissumik atorfeqarput ajunngilaq. Suu. Taamaalaaginnartoq. Ikioqatigiinnassuk. Uanga kisianni. Takuuk susoqarpiannginnama ajunngilaq. Ilumut nuannerpallaaqaaq aasiit. Facebookimi quppernerput aqqutigalugu Aakilimut apeqqutit taakkua uterfigeqqilaassavagut, ilanngulluguli massakkut oqaatigilaassavara 17 17-imut aqqut 2 allallugu suli SMS-ersinnaasasi, kiami taava unnummut taakkua 15.000 kronit eqqussavai, peqataalluakutsoorisi. Eigil, Facebookimi apersortoqarluni inuulluaqqusisoqallattaasimarpasippoq. Aa, qujanarmi. Amerlipiloorpoq aasiit tassa massakkut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni suli allaqattaarput. Tamakkersinnaanngilagut amerleriasaangaarmata. Kisianni taamaakkaluartoq angumerisinnaasavut angumerikutsuussavagut. Apeqqut naatsoq allattoqarsimavoq. Apeqqut naatsoq. CD-t, tassa nuuteeqqat atorunnaariartornerisa malitsigalugu, immiussisarfiuteqarneq qimattariaqalersimaviuk? Imaluunniit qimattariaqarsimaviuk inussiarnersumik Henrik Christiansen? Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Una CD-nik saqqummersarneq akilersinnaajunnaavikkami naggataatigut kopieriisarnersuaq taanna atorneqartorujussuanngorami taamani. Taamaammat akilersinnaajunnaarpoq immiussisarfeqarneq taamani. Pissutsit taama ingerlapput. Taava aamma aajuna allassimavoq siullertut allassimasaa Heikil. Naluara ilisarinerit. Qaqugu G60 nuttaat saqqummissappat inussiarnersumik Miki Møller Lange? Aappi. Tassa erinnat 12 piareersimagamik. G60-imi tassa immiunniaraluaratsigit kisianni tassa unitsiinnarnikuuarput taanna. Kisianni tassa erinnat taakkua 12 Ole Christiansenillu aallartippagut marluullutik suliaralugit. Taamaammat kisianni nalunarpoq qaqugu saqqummersinnaassanersut. Tassami ullutsinni mutiusartigisoq singlimik saqqummersitsinngikkunik EP-nik. Aappi. EP tassa erinnat sisamat. Aap. EP-t pingasut. Aap. Ai. Tassa kisianni uagut tamakkerusukkakkit erinnat 12 taakku. Aamma imaat ullutsinnut inuiaqatigiinni pissutsit tulluuttorujussuummata saqqummersipallakkusukkakka. Ilumut isumalluarnaqaaq. Aikili aajuna Facebookimi allassimasut ilaat kingulleq atuagassara unnuk manna. Aqqusaaq isiginnaarlugu nuanneq. Takussimi nipilersoraangavit immaqaluunniit nipilersoraangassi nuannertaqaaq qitikkumagaanni. Aikil Inunnguaq naapikkuminartoq nuanneq isiginnaarlugu inussiarnersumik Elisabeth Lindborg. Tassa inuulluaqqutilaarput taamatut. Yes. Tassa nuannatsitsisarsimarpasipputit. Tassa taakkuulluta nipilersortartuusugut tassa malunnartorujussuarmik nuannatsitsisaratta. Qujaniartorpassuusarput assut. Tassa weekend tamakkiallugit tassa inupparujorujussuit takkuttarput. Nuannisariartut ila. Aali. Ja, nuannersorujussuusarpoq. Aikili tassa issiaannarsinnaanngilagut isumaqarpungalu massakkut sukaallalaariarluta. Skorpioneqatinnguaq immaqa sukataalaarsinnaassaaq ikani sikkilin ipunnermilu immaqalu. Ja, pointinnannialaassaagut massakkut. Sukisaarsaartarfitsinnukallaarniarta qaaniarit. Aappi. Kakkaak. Tassa imaattoruluinnassaanga tamannguaq. Tassa iluarisannik oqimaassusaa, oqimaannerpaamikkaluarpoq kisianni oqimaatsorsuunngilaq. Aap. Arlaatigut seeqqulukku. Aap, illit iluarisannik ingerlassaatit. Aap. Oqaruma aatsaat tukkataalissavat. Nå, okay. Taava tassa sekundit 30 ingerlaneranni. Taanna nattoralissuup assilinngitsoornikuunera eqqaallugu sukataarujussuaannassaaq. Taannarsuaq ilumut. Immaqa 2004. Ukiut 20. Kakkaak. Taamaammat tupinnaq. Eigil Petersen. Piginnaanillit sassaritsi. Aallarteriinnassaaq. Piareerpugut. Tre, tassa atereerusukkukkit. Okay. Aap. Ilaa. Aap. Tre, una dobbelttikkila aja nullimippoq. Tre, to, en. Takanna. Massakkut takuneqarsinnaavoq Eigil Petersen. Sikkilerluni ingerlarsorpoq. Aap. Qaqortuminngaanniit ingerlarsoriarpoq massakkut immaqa Nuukullaap tungaanut ingerlarsoriarluni sekundit 15 ingerlareerput. Nuukullammiillu puigugaqartoorsimagami Narsarsuakkoorluni aajuna Qaqortumut uteqqippoq sukkalluinnarluni. Sukkassutsini allanngortinngiillugu sekundit tallimat qaangiuppata unissaaq. Fire, tre, to, en. Tassalu. Assa. Kakaseqaat. 440 meterit, Eigil. Imertulaarusukkuit imissaqarputit ikani. Taqqiisaa allanaassavara. Anersaartornalaartukasiuvoq. Assut. 440 meterit sikkilerputit. Sekundit 30 ingerlaneranni. Aamma ajunngilaq. Ajorisassaanngilaq. Ilumut. Taava tassa massakkut iputtussanngorputit. Aamma taama sivisutigisut iluani. Ingeriartut una Qassit sekundi? 30 sekund aamma. 30 sekund. Ikiulaassavagit. Kuvilkruugamik. Sunaaffa taama. Takanna. Aap. Sunaaffa taama pikkunartigisoq. Inuunerup pikkunartortaasa ilaat. Assa. Tassa iluarisannik ipussaatit. Aap. Tassa. Taamatut. Taamatut misililaarusukkukkit aatsaat oqarama kisitsissussaavugut. Okay. Uani isorartussuseq pineqartussaanngilaq. Sekundit 30 ingerlaneranni qasseriarlutit ipoqqiarnersutit qamanngaanniit kisinneqassaaq. Tassanilu sekundit 30 ingerlareerpat paasitinneqarumaarpunga qasseriarsimanersutit. Namaste. Piareerpugut. Api. Sekundit 30 aallartipput. Tre, to, en. Takanna. Aki Petersen. Qonguminngaanniit Nuummut apuukkiartortoq, soorlu pisassaqarpasilluni angumersiniarpasilluni. Aana. Nuup Kangerluatigoorluni Nuup saavatigut Sissiukkamut apuukkiartorpoq. Soorlumi aamma angumersorpasilersoq, sekundit tallimat qaangiuppata apuutissaaq. Fem, fire, tre, to, en, nul. Kakkaak. Qanoq? Ippallaanngilatit, ha? Aa, ajunngilaq. Qassiusoraagit? Kisippigit? Nå. Kisinneqanngitsoorsimammat ataasiaqqila salloq. Ai. 27-riarlutit iporiarsimavutinngooq. 27. 27, tassa ajunngilluinnarpoq. Taava tassa imaappoq massakkuugallarpoq, 467 pointimik killeqqagallarput. Aa, okay. Taava una nuannerluinnartumik killilerpugut uku arsaaqqat tigoriarlugit tassa uuma qeqqanooriniartussaassaatit. Aikili tassa una uku killit marloqernertut silarleq aap taanna saanniit tutinaversaaginnassavat. Aap. Taava tassa miloriussinnginninni eqqaalaassavara isiginnaartutsinni aamma eqqarsaatiginerlugu. Qeqqanoorukku, tassa aappaluttoq eqqorukku 75 meter pointinik naleqassaaq. Tassanngaanniit silammoorneruun meter pointit annikilliartussapput, 75 minus 55, 40, 25, tallimat. Taava avataanerukku pointinik naleqarnavianngilaq. Taakkua katikkumaarpagut ilassutitut meter pointit. Qanippa? Ajunngilaq. Qaa. Qaa. Ait, aallartinnassaaq. Tassa piareeruit, takanna. Okay, yes. Naatanngaa. Ai. Ajulaanngilaq. Una takullualaassavara qulaani isigalugu una uanippoq. Qernertumi. Aap. Annertunerpaaq. Aap. Qernertut ukua marluk. Tassa imaappoq. Qernertut 40 plus 5, 45. Taava 45. Ukua kateriarlutik siullermik 512. Taamatut kisippara niaqqunni neriuppunga kukkorujussuarnanga. Aap. Ajulaanngilaq, halv kilometererujussuaq, halvanden minut iluani anguit. Assa. Tassa sukkasoorujussuuvutit, tassami arriigisassaanngilatit. Aap. Uparuarneqarpalunnginnama qamanngaanniit tassa 512 allalerpara. Aap. Aamma ilumoorsimagunarpoq. Eqqaamaniakkakka malillugit soorlu kisimiinnat 512 pointerunartutit. Atugum takulaariartigu. Tassa ilumoorami. Arnannguaq Steenholdt aallakaatitseqqaaratta aamma 512 pointerpoq. Kaali Qujagisaq Sisimiormioq aamma 512 pointernikuuvoq. Tassa taakkua akornannut ilinnarpakkit. Tulliani aallakaatitsilerutta inissiffissaani inissilluarumaarpoq. Ja, ja. Tassa ajornerpaanngilaq. Ja, ila. Qanippa? Tassa isumaqaraluarama samaniissallunga. Ajulaanngilaq. Kammalaat ikunga issiavit. Yes. Pinnariarta. Yes. Kakkaak pikkunaq. Sunaaffa taama pikkunartigisoq. Taamaasilluni pikkunanaalaarpaa. Ha? Aa, assut, assa. Immaqa iluatsillugu toortagannguaq tuulaassavara, ha? Eigil. Tuulaarniaq. Imaat sukisaarsaarsimanerit eqqaallugu. Torraqigami, Yes. torraqisarpassuit ilaat. Eigil tassa sukisaarsaartarfitsinni aqqusaalaarput imaallaat aamma. Qanoq misigisimavit? Pikkunaq. Tassa taama takorluunngikkaluarakku taama, tassami taama sakkortutigisoq. Sunaaffa taama pikkunartigisoq. Kiami ippullu. Hej. Eigili, una tiitorfinnguaq tassa pissarivat. Nilluiutsuuvoq. Kuum imertariarluni arlaannik nillaarissumik atorneqarsinnaavoq kisianni aamma qalatsitamik immerlugu atorluarneqarsinnaavoq. Atorluakutsoorneq aajuna siminnguaq aamma tassa. Ja, ja. Sinnaavoq. Soorunalumi sukisaarsaartarfik aqqusaarnikuuakka aajuna aamma illit ukusartussat. Taanna aamma. Qujanaq. Savittaa tassa aqqusaap ilisarnaataanik allaqqanertaqarpoq. Atorluakutsoorniaruk imaassinnaavoq arlaannik pisariaqaleriasaartoq. Kaasarfimmioriuannassavat aarsaartillutit arlaannik pinartoqaasaassappat atorluarneqarsinnaavoq. Aap. Ai. Aap. Eigil Petersen, unnuk manna aallakaatinneq tassa tamaanga killinniartariaqalermat qutsavigiinniartariaqalerpakkit. Uangalu qujanarujorujussuaq peqataasinnaasimagama. Soqutiginaq suli eqqartugassanik ulikkaaraluarpunga. Kisianni atuakkiuleruma ilanngukkumaarpakka tamakku. Nuannivippoq piffissami utimut angalaalaarluni. Meeraanerminngaanniit inuusuttunngornermi, inersimasunngornermi. Aamma siunissaq eqqartullattaarparput ila. Nuanneq, nuanneqaaq. Eigil Petersen, unnuk manna qujanarsuaq KNR TV-mi aqqusaalaarsinnaagavit. Qujanarlu. Unnumullu aallakaatitsinitsinni 1717-imut SMS-ertuni makitaasut saqqummiutinnginneranni kajumissaaruteeqqilaassavara. Tassa Facebookimi quppernitsinnut allalluni videonnguanik quianartunik nuannersunilluunniit nassiussisoqarsinnaammat periarfissaq taanna atorluarniarisiuk. SMS-ersimasunilu makitaasut aajukua. Unnuk manna 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 allallugu makitaasoq tassaavoq: Inatlia Qaangaaq Qaanaaminngaanneersoq pilluarujussuarit 15.000 kroneerputit. Ajunngilluinnarpoq. Unnuk mannalu aqqut 2 allallugu 1717-imut makitaasimasoq tassaavoq Dorthea Isaksen, 3911 Sisimiuninngaanniit, illit aamma pilluarit. Tassa pilluaritsi 15.000 kroninnappusi. SMS-ersimasunillu tamanut aamma qujalaarusuppugut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut koruuninik marlunnik tapeeqataavusi. Tamaanga killinniartariaqalerpugut sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi tassanimi Samuel Simonsen Saamu Nanortalimmeersoq aallakaatitsivitsinnut aqqusaalaarumaarpoq. Akunneq naalluarisiuk unnummullu qujanaq.